youth singsidida amadi nupi singsidida koina skill development pinanaba self employed tongnanabagi matigi pandam dai khoi hujik ai komosaga ai tanara kanda 5 crore gi madugi building ama sananaba khoi jatra hun sobani Puwari ki tangkak singda thokkhiba ashoiba aranba sing kaothoknaduna amadi ngaknaduna amatta oina thong manaba lamdam ama oinaba hotnasi haina Chief Minister N Biren phongdokkhre Wafamasi Senapati District ki Paumai Kolenda Pangtokpa Paumai Thoni gi thoramda Chief Minister N Biren phongdokhibani Sustaining Culture haiba thimda ngarangdagi hayeng January 3 fawba numit homni chumna sathakadaba Paumai Thoni gi thoram aduda Chief Minister N Biren hai Saukhatpagi thong manadaba amaga pau phawdok phawjin watpadagi ekhoi tokhai tanarambani hauzikti amatta oina punduna pau phawdok phawjin tawduna lamdamasi amatta oibagi wakalon sagatpa madam oire lengak asina paikhaliba go to hills go to village ki scheme asigi kanabasing ngasidi miyamna fangbang amle Senapati district asi ngasidi mamangai ga yengnabada masak thokna chawkhatba district ama oina ubang amle lengana district asida miyam gi nungaina ba tongan ba thaurang kaya paikhali lengak asina war on drugs campaign amadi corruption maruf fangna muthatnaba akan mamongda honari war on drugs campaign da pongmai frupcha singna mating panglakpa si thaganingai ni miyamna jum cultivation chathabagi mahuta terrace cultivation namai onsin naba honasi haina Chief Minister na makataki Mayam punamak very good morning to all of you and the best wishes for thongnai akhoi londari thongi aina de thongni na pai bas nijaba isor khurumjaba adugumba paumai gi festival sige mayamda yan hanbada best wishes bijari adugai isorbu hanna khurumjari maramdi sida laga ki paumai gi chilno mayam amadi neighboring village mayam dagi lakpa chilino singa unan ba phangbiba alga weather yamna sunny weathers yamna pleasant weathers bibiba mayam puna maktik ta kaidna yahan bipagi damta yahan badai shorbu thagat chubane asigi ai paumai gi se nahamuk paumai gi women's conference ama wainam da tawbudo ai lakke na taruga lahugdaba adugi yam nungai taba su leiba aduna ngasigi sidi ai phajana evening bawbo yawge na khallaga ai plan laibani hana adubu suddenly Honorable Union Home Minister Misaji Tripura amadi Nagaland gi election campaign gi lakpada long due pending program amakak koi INA gi Indian National Army gi adugumba achauba flag ama magi moirang na chingkhatkadaba 165 feet high Norris the Pidi Wangba International Flag Wagadaba. Adugi Sima Lake Haraga Lakpangam the Bugit and Jale, suddenly Tari Manga Sida Ataruk the Lagi and Hajalakpa. Aduna Kitang very sorry. Programs a collide over the gay Mayamgi Tony gi function celebration shay Mapung Pan Yawung Andre, Madugi Damaktai Paumigi Silong Mampuna Manapio Nasiki Sugumba. Sahi mga kudingi yam na tang na pangthokpa paumai silinaw singi thawni 2023 da election biriba aiga langminajariba aduga celebration sigi preside to biriba aigi marup siri K Govindas Honorable Minister Works aduga guest of honor wina langbiraliba inaw Honorable Minister Sri Letpao Hawkif, the Honorable Minister Sri Sushindro, the Honorable MP Aigi Marup, Dr. Lorho, the Gaigi Maui Sigi Aigi Marup, former Minister Loshidiko, the Mayamgi Pongwi. The Karungi Sigi, Mihudo Biriba, Aginau Shiri Kumosa, Aduga Kagi Paumai, Gi President, Aduga NPO Gi President,
Paumai student union president, office bearers, Paumai ki women's ki, aduga church ki leaders, village chief shing, aduga nasai cultural so tawbigiba kunja sing, aduga makadagi ekoi buyama traditional way da koi ugi thong haiba tare da singaga pukalagiba aduda involve tawbigiba actually no mayam punamak Mangla Lingsil Bamadi surrounding village the Gilapidi leaders sing, chief sing, civil society organization Gimarumpang sing, media friends. Atay mayam punamak ay nonok na ikay kunabu chari aduga amukahana adug mapaumay gi taunay 2023 celebration mapung pana pangthok pangaman biyo ay na isoda nizari. Manipur se hujik achauba ahongba ma lae adugi mat nungda aina aikogi paumai gi chinnaw singda yamna ina appreciate tongning base hujik su koi liberal na partner tawbada prabhu jisu da partner tawbada yaukre corruption daitaba dugumba state aduga war on drugs mai pakna chathabangam na nabagi yobi giba atuki matikai pastor liberal boy thagachari aina paumai singida aina nungaijaba nuksijaba se karina paumai si aingonda di amna anobam natre paumai gi sinau sing ai sangafamda neroka gi player amoina aduga neroka gi office bearer amoinai angang wodi ndigi hawrga chawrga lakpanina koi sangafamda leiba paumai colony da adum ayuki nungdangi nungthingi loina raga lakpani sabada thakpada karida dum pullaga ichil nawgum mai koi langmina bune aduna ngonda thoidona nauna thokte paumai gi chil naw singi yamna khona ba kanba yamna discipline leiba aduga yamna thaksi gasi ahal laman masak khangba dugumba makogi culture makogi tradition do ai na hona ningsing da bangamde ngasi su dungai koi thengna ba matam da khomosa se aina khomosa se ai gida hek lakpa magi ansam yawring gi court chwai da matat ma khara tien ba court to ama he lilla lai ai nang hujik de mla wari nang court adugi aman madulit pa yaroi ne na asulai te ne ei lei ge ne na na ina court ama lei bini hujik adu ma ngang ma lili do lei gi ko ne mla war kan aduna adugi attachment se machin mana oi bagi brotherhood oi bagi relationship leiye aduna yes matamama ikoi lack of development lack of interaction communication aikoi gi marakta yam leirame aduna aikoi gi marakta yam lapthokna halame ai hai senapati satpasi aise dikhona ai senapati khwaidagi lakpa cm se sarni ai hujik di ikai rakadore satmandana aina hoji aikoi paumoi gi si loir matungda mu karigino kainogi da Zelerong singi lemai singi sports complex sama kan ahum adugi sangha bagi amu lakte ade hai adugi maram singi amasu tarik kaya aduno taradra amasule aduna aina budi hai aigi isa yamani na isa mayam je sattabe ade bani na haidana baina isoda ni bani yaring kai ngami kai mayam participate toge wari sanaraga unara kanda koi nusilabe hankale understanding hankale anu kari wali kari gino ina go to hills hokiba kari gino ina go to village hokiba ai khoi gi faivung khulen sida kari wali ge se go to village leiram dradi duga go to hills leiram dradi koi khangoi anaba mi kayam lei yum nom yuba kayam lei government ge service to mi leibra leitabra
gas from me labor like the price go to hills somebody go to village kutang kanga kanda madu ge ko implement to bahor ko senapati hanagi leramba senapati ga ngasi ge senapati ga please yeng biro stadium loishala e hoje open gym function tore khille ima market khille trauma center blood bank leram dehana mayam loina khambiram gani hoje indigenous sports stadium pa crore taruk tare changbadu hoje mathangi nangnanaba mathangi indigenous sports game nangnanaba I senapati da stadium saba loigedorini adagi ngasai I am very encouraging and I am very impressed koi paumai gi president na pibi raiba sigi uza dialogue paunu pibi rai se sidai da agriculture amadi horticulture da yamna emphasis pi rakanda aduma honorable prime minister Narendra Modi ji ki aduga honorable union home minister Amit Shah ji ki hujiki yamna mana moina yamna crazy oiriba aduga yamna emphasize toriba natural farming amadi organic farming ayamna nuai sigi kaino se ujabda haiba tare aduna senapati da change amaka like city Imphal city dona singi ladiba district headquarter khudingba awada pale hendaba health ki lamda oxygen plant ama ani nikhilise ani gorongani ukrul dara ani khinbase o senapati damma adagi hojikni laidiba khogi sigi hospital 100 bedded hospital si akoi masisi amna masida akogi ex special doctor na singba moigi laibham semakanda rims laktaba janims laktana atai mapana satna senapati damadugi aru balaina kaya facilitate tobe anana bagi adugi aikoi paikat pa hore singi district sing da yamba aduga singi district sing da aikoi amusement park life sing da wana thabai ngang suru rakanda hala kanda ngakta worshoi gi isa puthoga igi nupi puthoga igi puroiba puthoga igi ma puthoga madugi enjoy to we aba relax to we aba pham lai tabu ngasi koi amusement park simply karongi laidiba stadium akoi CBI gi case laibina mar moira kana khar thenga ga lairamani sai na ba lairamani adu hojikti CBI degi akoi aya balor kanda third party ki monitoring committee ma tor kanda madu gi assess kanna tawali madu hek loibuga karongi stadium se full district level gi national level gi sanaba ya ba du stadium ma moina na ba adu werga di akoi at least senapati da asigi karongi main stadium simane adagi hojiki town da lady stadium du mane hoji kanna astrotrap thari bani football ge astrotrap tu thar kana fencing khaja laga sa sanchang dana ba nana thamdori ni aduga hojiki ama aikoi gi kaino gi siga indigenous ki stadium simag laga di akoi gi senapati da laidu stadium ahum ni aduga adugi manung sanga ka hoji 7 side ki hana sanga graba amusement park koi gi angang sanabang boyok do aduga toroga sumaina kai infrastructure samkat pramasang siga loinana sidai da yam phajaba aikogi memorandum sida yawriba skill development gi youth sing sidai da amadi nupi sing sidai da koina skill development pinana ba self employed dongna ba gi matigi pandam dai khoi hoji ai komosaga ai tanara kanda 5 crore gi madugi building ama sanana ba khoi jatra hun sobani madugi jatra hun madugi sanana ba gi yengchen badu ai honorable MLA komosada madu sinabani nang kanano karino torokanda masi yam thuna sarkanda hoji skill development gi si tawna ba haidana paikhatna ba haidana sumai to kuna makhal makha kaya gi ai thabak toram sing paikhatna hona jari aina haiba sing gi thabak oina wolba ngatane minna urba ngatane I never say the basis on the gossip ai adu dangang de ai gi practical loiba aina ngamgada aina tawraba pot ngatane aina haiji base I am very sorry ai marop de sai si ai ngasai kaino da
mayam pan badu yahogre aigi marup didi thaisi su yobirame yam nungare na musuma ka torokanda aina sports minister oiringai matam IFCD minister oiringai da liyai khulene ga chatna khoi su similar program ai program do ki maming lu kaothokre mayam pundnai lakchana mane khoi yaujar mane aduna sigi hujik sida PB daiba KVK oza kainona pirpa matamda yauriba president na PB ko da yauriba sigi KVK ma khinna bagi hangna bagi matang se masi si ai Imphal da yorga agriculture department ne aduga central university agri university sulaye mogi mihutune aduga CSIR gi mogi leiriba branches maya du kaurga mogi du kaurkanda kramai to kuna akoi paumoi gi ichelina ichel singna farming da duki madik thawai yaugdana aina yam nungaiba ayamba aina lakwa matamda helicopter gi uba matamda deforestation si paksana tokte only koi trace cultivation ayamba to zoom cultivation ni mauta trace cultivation to budon ui mase yamna encourage hoy ekoi government ju hojiksi zoom cultivation to roga shifting zoom cultivation to bugi mauta trace cultivation si da koi emphasis pinana ba masida da farmers in the kana ba pinana ba loan pinana ba singi facility provide tongna ba na koi scheme ma kan sema ka kan honori aduna yamna nungai ba masai greenery mayam ma ai senapati area gi state uba phange aduga paumoi gi chilna usina war on drugs ta lobby ki ba response PB rakhiba ai paumoi ta ba area amata da adugumba koi poppy plantation to we aroi adagi paumoi sing ta ba area sing da koi drug ki adugumba illegal drug ki business to we aroi guide na lobby rakhiba madugi media da lakhiba aduga ai office ta PB rakhiba letters ai huji phawba ai thammi aduga madugi damakta ai paumai gi chilna mayam punang poi hanna thagat chari aduga loinana masidai da khara additional deputy commissioner established tobagi primary health sub center upgrade tobagi paumata gi adagi oinam gi adagi PIC one ambulance lainana bagi many adubu huje ai masi je ai of hand mayam da si tauge nai hairoige just immediately honorable union home minister amisaji hankraba matungda aigi paumai gi president adagi honorable MLA kumosa adagi women's ki representative aduga student gi ai now president moi mayam kaurakanda ai office ta moi gi si kari ekhoina tawba yage kari mateng pangba yage kari ambulance kar mapi ba yai karai da kari leirge sai kumna khanarga ai mayam da lapthorna ba loina thab goina unna ba langarke nata na hujiki oina ina seida ai naina dana yes hair magadi ayang aina tawruktra ga dai amhona lakpada ngamoi aduna I invite all the leaders of the Paumai to visit my office so that we can sort out the plan that which we can deliver to the people as per your memorandum submitted to me today. Sishima, ado ngasai gi khoi gi thongni sigi restricted holiday gi matang hai masi maram sai ekhoi gi si community mayam laibanina community amagi tawraga amma tawdaba su yadaba aduna ngarang nahan su thadau inpi gi thadau sing sisu manipur da hapet liraba community emo oibanina moi gi su hunna festival do to view haidana akoi ngarang nahan si restricted holiday pigi bani aduna sigi akoi gi thaunai gi restricted holiday da thambiyo na mayamna sidai da set ki calendar da yauna ba tawbirai ba demand se I positively ai sungsoi soidana ai next cabinet ta puthoga khana rakanda ai best way da ai deliver tauna na bahona jarke ai rai mayam da thamjage
aduna wafam kharasi haijeraga waro biba yade hujige koi hankhraga ayum da changoi moirangi aine gi da salakanda hayeng honorable union home minister misajina flex jingkat kadaba sanga kadaba kari gi mayam do mu loina koi trial toru kadaba aduna mayam nai bunga pio egi tim bunga pio aduga loina na sumbahun festival sorry koi thongni festival to bidi basigi yamna sangam gani mayam arab khundagi lakpa singdagi lakpa tawba lakpa mayam se aduna ai masigi damakta aigi discretionary fundagi koi lakchariba mayam koi lak manga khatangai mayam da I donate to jeram ge aduga ina roi bada aina mayam na request to ming base ai koi amatani ai koi si ngarang nahan ai koi na makhel da pangthoiba celebration makhel da koi heritage site semkat liba sagal liba karor mari manga sang sagal liba maitais naga ahom ai koi homin ner pama pam ne na semkat liba sagal liba pun makse ai koi punna matoi na hingminer pani punna matoi na hingminase let us forgive and forget the historical mistakes ai masi assembly da ai ne hepot karak pa 2002 da private member resolution logiba aina move toroga 2002 aina an MLA warapada adugi numitugi adugi resolution gi matungina aina mayam gi blessing dagi aina head CM gi phampai baga ai mayam si amatta oina punsin na ba amatta oina sakot minana ba amatta oina respect laina hingminana ba singtam gi valley natra hill gi khena ba laitana ba hona jabani ana ina hona jariba tawjariba mayam se Praja mayam gi support natra gidi ngamoi ngamde mamangi sahi manga da makhal amatagi irang laitana ban blockade strike laitana ingna laikiba prithvi gi mayam na bharat gi mayam na manipur gi mayam thagale aduna emona ai mayam dagi cooperation love aduga support nizari lakador ba sahi manga sida waloriba sing amadi tamani makta koigi faivung khulenda kari wa sanapati gi district da waliba mauda waliba karong da waliba tadubi da waliba anywhere jaga jaga da sang kanda awat per mengkhad da bi khudong saba sab manana sakot pa porong na bi khudong saba do mayam na ingonda pinabiu haibo apam kharsi thamaga isor gi mingda mohna sumba thongni festival si nungai na fajana pangtok ko ibiyo ana ek leitana asoenga miyaudana mathang gi chahi gi lakadaba mathang chahi manga gi festival se pangthok ba phawba mayam se tek ta kaidna na da yektana leiba isona pina bisnu haidana mayam da isor korum jarga ai mayam da gi ngasi gi wenadi very sorry ai kaine na ba yathang nijari thank you jai hind Thauram aduda Chief Minister N Biren khul adugi monolith ama maikhum hangdoktuna miyamda khusinaki loinena thauram aduda nat ki oibai jagoi isai kya so pangthoki ngasigi thauram aduda Works Minister Govindas Kontauzam Travel Affairs and Hills ki Minister Letpau Hawkiv Cafe and PD ki Minister El Susindrona chingbaso sarugyaki